Azul, azul d aḥmayan. Atan rran-aɣ-id daɣ, rran-aɣ-id la page Azul d aḥmayan. Ma yella wa yebɣan ad d-yessiwel, ad t-id-nesɛeddi ad d-yessiwel. Donc azul akk fell-awen, azul, sidi. Atan ssufrin-aɣ, nezga ɣer YouTube, YouTube, ẓram amek ur tzemreḍ ad d-tessaliḍ abɛaḍ. Tura imi ɣ-d-rran akka Facebook-agi, rran-aɣ-id la page, ansi ad d-nessalay lɛibad. Donc azul fell-awen, azul d aḥmayan, aql-i di lǧennet, lǧennet iṛumyen. Atan, akken i wen-d-nniɣ, toujours, attan la poubelle, Rifi, les banques, attan temɣart dinna, xedmeɣ pique-nique, le parking ad teggareḍ baṭel. La piscine, Rifi, le lac, sidi, akka, aql-aɣ-id. De toute façon, win yebɣan ad iwali les vidéos-inu, ad iruḥ ar YouTube, ad ixdem Aberkan Ḥmed officiel. Mačči ad txedmeḍ kan Aberkan Ḥmed, axaṭer aṭas i yettakren les vidéos. Xdem Aberkan Ḥmed officiel, ad twaliḍ akk les vidéos-inu, ata dinna. Ẓriɣ belli aṭas ahat ur neẓri ara, ur nceggeɛ après le lien diɣen takit. Mais tura mi d-rran akka la page Azul d aḥmayan, diɣ ad nxeddem akka ciṭuḥ dagi. Parce que acḥal ayagi, ncedha-ken, wellah ar ken-ncedha. Donc tanemmirt-nwen akk, ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqraḥant. Ẓriɣ belli aṭas, aṭas i yi-ixuṣṣen lɣaci dagi. Ur ẓrin ara belli YouTube i d-xeddmeɣ les vidéos-inu. Donc ruḥet akk ar YouTube, ad tafem akk les vidéos d-xedmeɣ akk ussan-agi mi yi-kksen akka la page akked Facebook. Donc mreḥba yes-wen ar YouTube, ad twalim, ad d-tefkem ciṭuḥ asurdi, bien sûr, baṭel, kunwi ad twalim baṭel, mais d YouTube ay d-ittaken isurdiyen, mačči d kunwi ay ttxelliṣen lǧib-nwen, kunwi juste ad twalim, d aya. Donc tagi d tidet, wen-d-iniɣ ur yi-d-ttaken ara, ttaken-iyi-d tura, ça va, ttaken-iyi-d ciṭuḥ, mačči aṭas, mais akka, nkumaṣi. Mais kan ad truḥem akk, ad tabunim ɣur-i, ad tettwalim les vidéos-inu di YouTube, ad nejmeɛ cwiya umeṣruf. Aql-aɣ ur nxeddem ara ussan-agi, meqqar ad nejmeɛ ciṭuḥ isurdiyen. Ma yella wa nɛiwen, ad t-nɛiwen, ur nṭeggir ara kan s ṭṭwiqan d aya. Voilà, parce que jeter de l'argent par la fenêtre, wellah ar diri. Tanemmirt-nwen. Donc, aḥuddu aḥunu fell-awen akk-lli, bɣiɣ kan ad d-nemmeslay ciṭuḥ akk ɣef wagi iḍerrun, ɣef lecɣal-agi iḍerrun argelli. Ggumaɣ ad fehmeɣ, ay atmaten, ur ẓriɣ ara nekk llan, il y a des comptables dagi, c'est sûr, llan des comptables, il y a des gens, il y a des experts comptables, il y a des gens qui travaillent dans l'administration. Nekkini, j'ai travaillé dans l'administration, ẓriɣ ce que c'est, qu'est-ce que c'est que. Bon, délivrer un registre de commerce, ẓriɣ ara nekkini, pour quelqu'un, umbeɛd délivrer un autre pour une autre personne, mebla ma, sans dissoudre le premier registre de commerce, tagi cukkeɣ ay atmaten, tagi d lehbala, d lehbala d tameqqraḥant, tagi meḥsub d ayen ur nessefraḥ ara. Ẓriɣ ara nekk acuɣer. Acuɣer meḥsub ddula tettɛemmid akk lecɣal-agi, tettwali amek ad tefkeḍ registre de commerce i yiwen, après ad d-ruḥent terbaɛt nniḍen, ad sen-tefkeḍ registre de commerce, après da ruḥet akk ad d-tawim les registres de commerce wa kunwi, ruḥet akk investit un dinar, tawim-d akk les registres de commerce, ad nwali acu-tt akka, acu-tt akka, melmi akka ad d-nulfu tagi, ass-a mi tura ad d-nulfu, neɣ, mais c'est incroyable, hein. Ẓriɣ nekkini tura, kra n win yesɛan taḥanut si taddart, yesɛa registre de commerce, ruḥ ad d-xedmeɣ registre de commerce, ad s-tt-kkseɣ tḥanut-nni. Ah, voilà, c'est comme ça. Tura heggit-d akk iman-nwen, a les commerçants, anda tellam akk, hein, i tudrin, deg winat, win ixeddmen bien, ad iruḥ yarican, ad d-yawi registre de commerce, ad k-ikkes taḥanut. Sɛan tamussni, sɛan kullec, ad sen-d-fken registre de commerce, ad k-ikkes taḥanut-ik. Voilà. Ma d aqeḍ i iqeṭṭer ɣur-k, ad k-ikkes taḥanut. Tagi meḥsub, wellah ara wen-d-iniɣ, tugi ad tɛeddi deg uqerruy-iw, u yerna mazal ttinsistin, ayɣer? Parce que d aɛraben, aɛerbubu ur yettxemmim ara ar zdat, ur yettxemmim ara, ur yessexdam ara aqerruy-is, s ncallah kan i ileḥḥu, bṛebbi ncallah, ndiruha, bṛebbi ncallah, bṛebbi ncallah, rekḍen leqwanen, aẓar lislam ur yesɛi, lislam c'est des lois. Anda s ncallah i ileḥḥu, alors que normalement, bac akken ad tessiwḍeḍ ad tekkseḍ registre de commerce d'une société, ay atmaten, ilaq ad tili truḥ faillite, ilaq ad tili texdem lḥaǧa, yerna muqel anwa. Wigi akk tura, ay arican-agi, atan en justice. Trafic de voitures. Winnat-nni, Ǧaɛfer-nni, atan en justice. Ur ẓriɣ ara nekkini, ddewla-agi tura, bon, c'est normal, ẓriɣ, nutni akk d imakaren, s'encouragen imakaren. Meɛna la JSK, la JSK, ay atmaten, ilaq ara nefk afus. La JSK-agi d nneɣ, nekkni, elle appartient aux Kabyles, d nekkni i tt-iɛawnen, ma twalam, d Iqbayliyen akk i s-ittxelliṣen akk, kra n wanda truḥ d Leqbayel i s-ittxelliṣen, mačči d Yarican, mačči d Ǧaɛfer. Nekkni akk i yettxelliṣen la diaspora i d-ijemɛen iṣurdiyen, d arrac n Tegzirt, d arrac n Yiflisen, d arrac Iɛeẓẓugen, d arrac n Buzgan neɣ n Bgayet, i tt-id-ittqabalen dinna di tmurt, ama s restaurant-nsen, ama s l'hôtel-nsen. Mačči d Yarican, mačči d Kamal Azlaf, imakaren ifuḥanen. Donc, ay atmaten, ma tefkam afus dɣa i la JSK, tefkam afus i yemma-twen, tefkam afus i yessetma-twen ad t-ttawin, tefkam afus i les jeunes, tefkam afus i kullec, tura tefkam afus i JSK. Ur ẓriɣ ara nekkini, waxxa annect-agi d ayen isehlen. Ayen isehlen, ass lḥedd, puisque wigi atan ad ak-qqaren ass lḥedd, ass lḥedd, ass lḥedd ula d nekkni ad nili dinna. A bla Rebbi ma tkecmem-tt lbiru-agi, a vive Mellal, a vive JSK. Mellal-agi alamma iɛǧeb-as iruḥ. Ma ulac walu, mačči s trafic, mačči s winat. Tura ẓriɣ tura ddewla-agi tufa-ten-id d les cobayes, tessexdem-iten bac akkenni ad nerr ddehn-nneɣ ɣer JSK, ad nettu ipulisen-nni neɣ la DRS-nni ixedmen lkarita-nni n Larebɛa s wass i bɣan ad ɣ-ssimsen, ad nettu 215 morts-nni, 215 brûlés, ad nettu tizemrin-nni yerɣan, ad nettu times-agi iskarayen akkagi, xedmen-tt-id exprès, wwin-ten-id wigi, d les cobayes, toujours, toujours, ẓriɣ, Leqbayel, enfin, llan les KDS, llan warraw n leḥram, surtout la plupart n wigi yettawin akkagi les Algérois-agi, burin-ten, neɣ serwan-asen iɣsan, ad ten-sexdamen contre la Kabylie, contre la Kabylie, et pourtant, tura ma d-tawiḍ yiwen am Yarican, i k-ini nekk d aqbayli, bda ffɣeɣ taqbaylit, ffɣeɣ-tt akk, bla Rebbi Muḥemmed ar tt-ffɣeɣ. Ma d-tawiḍ yiwen am Ǧaɛfer, ay d-ittfuṭi s uqendur di lǧameɛ, ffɣeɣ d akabili. Ma d-tawiḍ yiwen am Kamal Azlaf, s idrimen n gma-s, d aterroriste, i yekcem la JSK, nekk ffɣeɣ ddin Rebbi n teqbaylit-agi. Wa akk yettberriḥen akk la JSK, la JSK, on n'a pas besoin de vous. On n'a pas besoin, la JSK, 40 wilayas, ur ḥwaǧ ara akk ara yettekkin la JSK. La JSK, il est pour les Kabyles. Pour les Kabyles. Anda yella uqbayli, ines la JSK. Mais anda ulac aqbayli, la JSK lui appartient pas. Ur neḥwaǧ ara. Ur neḥwaǧ ara les supporters, on a assez. Les supporters am kunwi, les chaînes ziggu-agi ara ɣ-d-awim akka tura daɣen, takit ad ɣ-tesseɛrqem. Nekkini la JSK mačči s les chaînes ziggu tleḥḥu. Tura Mellal, nesɛa la radio, nesɛa Monsieur Clary, nesɛa Facebook, win iweɛɛan kra, yettfilm-aɣ-id, kra tleɛɛeb akk la JSK, akk. Nectaq ad nwali lmatch-is, nectaq ad ruḥen ad tt-id-filmin. Ass-agi, ay atmaten, on n'a plus besoin de vous. On n'a plus besoin des chaînes ziggu, on n'a plus besoin de Ɛerbub, on n'a pas besoin de vous. Nekkni la JSK attan tgerrez, teqɛed, la direction teṣfa, telha, xeddmen. Donc, xeddmen, atnad, ils sont tranquilles. Donc, ay atmaten, neɛya, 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 neɛya. Tura neẓra, c'est pour changer le sujet, xeddmen akkagi. Bien sûr, j'ai de l'argent pour acheter des actions. Akka, keččini, wa d weltma-k. Ok, kuna deg uxxam, ay aɣyul. Donc, ruḥ, ɛeddi-n Rebbi, akk daɣen taki keččini. Donc, vive Mellal, bien sûr, d argaz n tidet, vive winat, vive Ɛibud, acu as-d-tekkseḍ i Ɛibud, acu as-d-tekkseḍ akk i Nassim, acu as-d-tekkseḍ akk i wagi. Donc, acu awen-d-iniɣ, atan ad ssufuɣen arkelli les chaînes ziggu-agi, comme d'habitude, ad ssufuɣen akk n'importe quoi, comme quoi, atan Mellal refdent la police, zeɛma, wwin-t, akka, d lxerṭi, ur ttamnet ara, Mellal sur le terrain, Mellal atan di lbiru-ines, ass lḥedd, ma yella yeḥwaǧ-aɣ, netta ad d-ixdem ayen, ad nruḥ ar ɣur-s, ad nazzel akk ar ɣur-s, Azul fell-ak a Murad, azul d aḥmayan akk fell-awen, wigi d-ittawḍen akka. Voilà, d aya kan i nezmer ad d-nini. On est tous solidaires avec lui parce que iɛawen-aɣ, ixdem-aɣ ayen yelhan. Ma d inaten-agi d ifanqaren-nni akk, la race pourrie-nni, i yebɣan ad teɣli JSK, i yebɣan ad tt-fken i Iɛerbuben, nekkni, non, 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 non. Ur tt-nettak ara i Iɛerbuben JSK. JSK ad teqqim nneɣ, ad teqqim, ass-a, azekka, Mellal yella, yella, ass-a, azekka, Ɛibud yella, yella, ass-a, azekka, JSK tella, tella. Ur neḥwaǧ ara akk nekkni la racaille, Iɛerbuben, la racaille-agi, les Algérois, inɛin nneɛǧa-agi yeččan la JSK ar ass-a n wussan, mazal bɣan ad d-uɣalen. Ulac, ur ken-neḥwaǧ ara. Lestad ajdid dayen, ferqen akk tiḥuna-nni. C'est pas la peine ad d-truḥem. Neẓra lestad ajdid-nni akk ken-id-yawin, lestad ajdid ibloqué déjà akk. Voilà, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Juste un petit coup de gueule pour, bon, tettwalim daɣen takit ddewla amesbaṭli, ad tettprofiti ad tawi arrac-nneɣ. Ass-agi atan sɛeddan 27 n warrac, zeɛma le MAK terroriste, ziɣ nekkni les terroristes, ad tettwalim lbaṭel iḍerrun fell-aneɣ ay atmaten, yerna aql-aɣ nessusem, nettɣaḍ, nettɣaḍ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nettɣaḍ, newwi ddeɛwessu, deg wacu newwi ddeɛwessu, parce que diri-yaɣ n wagar-aneɣ. Ilaq ad nemsefhamet, ad nemyeḥmalet, ad nemyeɛqal d atmaten, wa nɛeddit a xuya la des actions, ula d nekkni nezmer i iman-nneɣ, axaṭer mačči Fransa, cinquième puissance mondiale, nessufeɣ-itt, nekkes-itt di tmurt taqbaylit, nekkes-itt akk di l'Algérie, mačči di tmurt taqbaylit kan, tamurt taqbaylit, ciṭuḥ-nni nesɛa, ciṭuḥ n territoire-nni ur nezmir ara ad nessufeɣ akk ayen-agi, la racaille-agi, la race pourrie-agi. Ilaq c'est le moment ou jamais. Xaṭer atnad ufan-aɣ abrid s tsusmi, ufan-aɣ abrid s yis-neɣ nekkni, ara ɣ-ttkellixen, nettagad-iten, yerna lxuf-nni afuḥan. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ass-agi aqbayli yettagad, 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 ur yeẓri ara belli kra n wid yettagaden, ttawin-t, nuni ttawin. Tettagadeḍ ad k-awin, tettagadeḍ ad k-awin. S yis-k, s yis-k ara awin wiyaḍ. Lxuf-agi ay atmaten diri-t. Voilà, donc, akka ad d-iniɣ, dɣa atan c'est une occasion meqqar ad nbloki akk iṭeḥḥanen, ad nbloki kra n warraw n leḥram, donc j'ai pas besoin deg-sen. Voilà, ass azekka Ɛibud yella, yella, ass azekka Mellal yella, yella, Nassim yella, yella, ad ilin akk alamma nemmut. Voilà, tanemmirt-nwen arkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tufat. Tura mi ɣ-d-rran, ayen atagi ad nexdem ciṭuḥ les lives dagi. Ma yella win yebɣan ad iwali les vidéos-agi iɛeddan akk asmi i kksen akk la page akked Facebook, ad iruḥ ar YouTube, Ḥmed Aberkan officiel, neɣ Aberkan Ḥmed officiel, xdem officiel-nni, ruḥ ar YouTube, abonnez-vous à ma page YouTube, azul fell-awen, tanemmirt-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas ula d nekkini.